Is í aoi speisialta Úna anocht ná Moya Brennan. Is as Gaoth Dobhair i nGaeltacht Thír Chonaill do Moya, an príomhamhránaí den ghrúpa cáiliúil Clannad le breis agus 40 bliain anuas. Ba iad an chéad ghrúpa teaghlaigh a chuir ceol Gaelach le cóiriú nua-aimseartha go mórmhór os comhair pobal an domhain agus le linn na n-ochtóidí d'éirigh leo clú agus cáil idirnáisiúnta a bhaint amach daofa féin. Bhí i gcónaí, gcónaí ceol in sa teach. Bhí mo mháthair mar múinteoir ceoil. Tháinig m'athair as teaghlach ceoltóirí, bhí showband acu i Sliabh Foy agus bhí mo mháthair mhór ag bualadh na drumaí agus m'athair mhór an pianó agus nuair a d'oscail m'athair an pub Leo's Tavern i Mín na Leice, stáitse a bhí ann dúinne. Bhí dúil againn sa pop music ach bhí dúil mhór againn, bhí fhios againn go raibh rud bocht in sa Ghaeilge agus in sa in na hamhráin Ghaeilge fosta ach bhí muid ag iarraidh cóiriú úr a thabhairt daofa. In 1973 chuir Clannad isteach ar chomórtas ceoil i Leitir Ceanainn agus bhain siad an chéad áit, rud a d'athraigh achan rud don ghrúpa. An duais a bhí ann ná record a dhéanamh le Polydor. So sin an dóigh a rinne muid an chéad cheirnín i 1973. Dhá lá a ghlac sé dúinn é a dhéanamh go hiomlán agus bhí muid go sásta le é. Thar na blianta tá cuid mhór gradam buaite ag Clannad, Grammy agus BAFTA ina measc, ach ba é i 1982 nuair a chum siad an fuaimrian do Harry's Game, Sraith teilifíse Breataine a tarraingíodh aird an domhain orthu. D'athraigh ár saol go mór agus sin an rud a bhí iontach iontach deas fá Harry's Game gur an chéad rud mór a bhí againn bhí sé i nGaeilge agus ina dhiaidh sin bhí rollercoaster de rudaí ann, déanamh Robin of Sherwood, ceol le Bono, sin an chéad duet a rinne mé agus nach bhfuil seo, nach bhfuil sé saoithiúil. Tá cumas an cheoil ag leanúint ar aghaidh go dtí an chéad ghlúin eile, le mac agus iníon Moya, Paul agus Aisling, ag comhscríobh léi ar a dlúthcheirnín is déanaí. Bhí an t-am is fearr agam istigh sa stiúideo riamh le Aisling agus Paul agus chum siad naonúr den 11 amhrán atá ar an cheirnín úr Canvas. Anocht ar stáitse le chéile, beidh Moya agus Úna ag ceol an tsean-amhrán Gaeilge Pill Pill a Rúnó. I'll do the harmony. Will you? Yeah, you take the lead. Yeah, I'll just follow you. You go at your pace and I'll, okay. I'll just follow so along. So I'll do yeah. the first verse, yeah. you do the second verse, and I hope okay. I remember my words. Agus d'iompaigh tú go Góta na Mhinistir. Actually, you might be including it in your show, you never yeah, know. I know, but I absolutely love it, you know. Anois cuirigí fáilte mhór roimh Moya Brennan agus a iníon Aisling. Agus tchífidh tú an gleann a chailleann tú. Shiúil mise thall is abhus I mBord a' Ghrainneoin dá rugadh mé. Ní fhaca aon iontas go fóill Nach an sagart a Dónall na Mhinistir. Pill. Agus tchífidh tú an ghlóir má fhilleann tú. Diúltaigh tú Peadar is Pól Mar gheall ar an ór is an airgead. Diúltaigh tú Banríon na Glóire Agus d'iompaigh tú i ngota na bhFilisteach. Agus tchífidh tú an ghlóir má fhilleann tú. When the morning breaks above us and the wild stars disappear, new day begins, waking you and I, waking you and I with love. If the wind and rain would gather all the storms of the earth, I'll call your name and you'll see me through, and you'll see me through each day. Dum dum da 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 dum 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 da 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 dum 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 da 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 dum da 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 dum dum da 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 dum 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 da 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 dum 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 da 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 dum da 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 dum dum da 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 dum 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 da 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 dum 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 da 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 dum da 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 dum dum da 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 dum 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 da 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 dum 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 da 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 dum da da da. When the crowd all walk together and I hide behind this veil, I'll hold your hand, 'cause you understand, 'cause you understand my love. Does the red rose speak of passion? Does the white rose speak of love? I'll think of you and you'll fill my heart, and you'll fill my heart each day. Go raibh míle maith agat. Well done. Great singers. Um, so this is uh, seo amhrán as Dún na nGall agus amhrán uh, tá ceolta agam le blianta anuas. Um, Buachaill an Airne. Buachaill an Airne mé 's feicfinn cailín deas óg. Ní ar an bás breathnaithe tá mé féin saibhir go leor. 'S long Chorcaí a bheidh a dhíol Oileán an Stiúrán. 'S muna mairfidh mé beidh sí san tsaol ar Chontae Mhaigh Eo. Buachaill ort bó mo leor nár chleacht mise riamh Ach ag imeacht 's ag gol 's le hóig bhreá dheas an gcliabh. Má chaill mé mo stór ní dóigh gur chaill mé mo cheann. Is ní mór liom dá phógfainn an bhróg atá caitheamh le bliain. A cuisle 's a stór ná bás an seanduine liath. Bás a fear óg mo leor muna mairfidh sé ach bliain. Ná beidh tú go fóill gan mhór ná mac as do cheann. Tá oiliúna deor tráthnóna nó ar maidin go tráth. Galánta ar fad. Maith sibh. Ó, bhí sin galánta. An-an-deas ar fad. Go raibh míle maith agat. Tá sé deas Aisling a bheith anseo leat anocht. Tá sé go hiontach. Tá sé iontach deas. Tá an chéad ghlúin eile ag teacht ar aghaidh, nach bhfuil? Tá. D'fhoghlaim mé go maith iad. Ó, tá siad ag déanamh go maith fosta. Achan uair a chasaim ort, Moya, bím ag smaointiú ar d'athair Leo agus na hoícheanta móra ceoil a bhí sa teach tábhairne againn. Bhí siad iontach, nach raibh? Bhí siad iontach go deo agus tá daoine i gcónaí ag inse domh fá na hoícheanna breá a bhí ansin le Leo agus táimid gabháil muid féin, bíonn bíonn club beo agamsa ansin anois achan mhí fá choinne scoith ceoltóirí óga agus bíonn daoine ansin a tig isteach mar guest ag Damien Dempsey's agus Brian Kennedy's agus daoine mar sin fá choinne cuidiú agus cuidiú le an t-aos óg fá choinne iad a fheiceáilt goidé seo costas bheith ar an ardán. But ardán bhí m'athair. Fá choinne daoine a dhul suas ag ceol leis, tá fhios agatsa sin tú féin. Agus bhí tú thuas ar an ardán leis tú féin, ná bhí tú Bhí, go minic, go minic. Yeah. So. Agus tá, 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 tá féile mór ag teacht an Bliain seo chugainn, 50 bliain i Leo's Tavern an bhliain seo chugainn, mí, mí Iúil agus beidh neart craic agus Le cuidiú Dé beidh muid ann. Beidh, tá súil agam go mbeidh tú ann. Bhuel, ba chóir dúinn anois ceol amhrán a cheol d'athair go minic. Bhuel, cheol sé achan oíche an t-amhrán seo, so go minic cinnte. A chairde, The Homes of Donegal. I've just stepped in to see you all. I'll only stay a while. I want to see how you're getting on. I want to see you smile. I'm happy to be back again to greet you big and small. For there's no place else on earth just like the homes of Donegal. I long to see your happy faces smiling at the door. The kettle swinging on the cook as I stepped up the floor. And soon the teapot is filling up, my cup is far from small. Sure your hearts are like the mountains in the homes of Donegal. I love to sit along with you and while away the night with tales of yore and fairy lore beside your fireside bright and then to see prepared for me a shakedown by the wall. There's repose for weary wanderers in the homes of Donegal. Now the time has come when I must go. I bid you all adieu. The open highway calls me forth to do the things I do. And when I'm tramping far away, I'll hear your voices call. And please God, I'll soon return unto the homes of Donegal. Yes, please God, I'll soon return unto the homes of Donegal. Oh, go raibh maith agat, go raibh maith agat.